Hello guys, aji bi nodi te ahi kena ase. Nodi toh sabi toh eman dangor. November mohina hoise, hoile bi etia tak bi sabi toh pani toh eman dangor hoina ase aro. Bera bole jaga bi nai, sabi toh pura porta hoina ase. Etu Choklo River ase dei, Choklo. Kina kurina mas dhoribo paribo sabi nai. Pani toh eman dangor, over bi. Aro bi eman letera ase. Toh, wapas jai jabo. Next video te log kuribo dei. Bye bye. Hi friends, family members. Aji bi age te pani te moi birai thakishe. Mas dhoribo koine jaishe. Pani eman dangor ase, etu karne aro chimta sabole wapas jaina ase etu rasta te hi. Toh chimta saina birai ase. Sabi de, moi laga chimta te etu dhorina ase de. Wow, what a lucky day. Lucky ase de. Apni khan laga kotha te etu ki ki mathi? Please comment kuribi. Moikhan kotha para te shaubiu. Shaubiu ase de. Etu bi type duita thake. Ekta wala toh dangor ase de. Aro sai thakibi, next day enaka pabo ne nai. Ki ki dhori ase, sob dikhai dibo.